Mienh muoz-doic, ih zanc mingh mangc kec zaangc, mangc kec zaangc, fai mienv waac. Horngc nyungc mienh ninh daaih zanc mangc kec zaangc fai mienv waac. Ninh hnangv naaiv nor zoux bun yie seix longc haiz. Meih mbuo zanc-zanc maaih mienh njuonx mienh caux meih mbuo yiemc. Mv baac meih mbuo maiv duqv yie caux meih mbuo i nyuv yiemc. Meih mbuo zanc-zanc, zanc-zanc maaih mienh. Mienh njuonx mienh, mienh njuonx mienh. Mienh njuonx mienh caux meih mbuo yiemc, caux meih mbuo. Mv baac meih mbuo maiv duqv yie caux meih mbuo i nyuv yiemc. Maiv duqv caux, yie maiv duqv, yie maiv duqv, maiv duqv caux meih mbuo, caux meih mbuo i nyuv yiemc, i nyuv. Meih mbuo zanc-zanc, meih mbuo zanc-zanc maaih mienh njuonx mienh, maaih mienh njuonx mienh caux meih mbuo yiemc. Yie maiv duqv, maiv duqv caux meih mbuo, meih mbuo i nyuv, i nyuv yiemc. Meih mbuo zanc-zanc ninh mbuo 时时 maaih mienh njuonx mienh 穷人和你们住, yiemc 就是住的意思, caux 就是和。 Yie maiv duqv caux meih mbuo i nyuv yiemc, 我不能和你们住一辈子。 Meih mbuo zanc-zanc maaih mienh njuonx mienh caux meih mbuo yiemc, yie maiv duqv caux meih mbuo i nyuv yiemc. 瑶族酒像一只风筝，飘落遥远的泰国地，兄弟天涯两分离，何时才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，瑶族兄弟在何方？家乡亲人在盼望。